Recording in progress. जल्दी से सब कर लो, जल्दी से। तमन्ना, तमन्ना, तमन्ना। गाइस, प्लीज जल्दी से ऑन कर लो अपने कैमरास। Amrita, Rutuja, are you here? Rutuja, Rutuja, Rutuja. Good evening, ma'am. Let Ali do that. Hello, good evening. So, सबका दशहरा कैसा था? एक एक करके सब बताएंगे। Only 2 मस्त 3 बिल्कुल। क्या किया बताओ। मैडम, हमारा प्रोजेक्ट का लॉन्चिंग था। 84 फ्लैट्स थे, उसमें फर्स्ट डे हमने 36 बुकिंग ली है। Oh, that's so good. That's actually insane. Congratulations. Okay. Thank you. Congratulations. And what is it like a thing that people usually prefer to buy on the day of Dussehra? It's supposed to हाँ, be. शुभ मुहूर्त होता है। शुभ मुहूर्त होता है दशहरा के दिन। लोग ज्वेलरी खरीदते हैं, प्रॉपर्टी खरीदते हैं। क्योंकि like I let it be, like I know like a lot of people who like bought a lot of property, but that's quite good. Congratulations. And what else? Anybody else? Something nice auspicious happened with you guys? मैम, वो आपके हाथ में जो है वो क्रिस्टल है क्या? Healing crystal, yeah. हाँ। मेरे पास इतने सारे हैं। ये भी पड़ा हुआ है मेरे वहां, और रोज पड़े हैं मेरे पास। इतने सारे क्रिस्टल्स हैं, you have no idea. क्या बात है। Guys, so you know, like I'm a witch also. So moving on. Anybody else wants to share their experience before we dive in? मैम, मुझे आपको है ना वो बताओ। गूगल ट्रेंड के बारे में पूछना है। हेलो। हाँ जी पूछो। वो गूगल ट्रेंड में जैसे आपने बताया कि 2 प्रोडक्ट को अपन कंपेयर कर सकते हैं, तो उसमें मैं किसी एक लोकेशन पे अगर मुझे मीन्स हम वी आर वर्किंग एज ए स्ट्रेटेजिक पार्टनर्स, तो हम स्ट्रेटेजी देते हैं बिल्डर को, है ना। हेलो। हाँ जी आई एम लिसनिंग। हाँ, स्ट्रेटेजी देते हैं कि अगर मान लो एक एरिया में उसका प्लॉट है, 5 एकड़ 10 एकड़ का प्लॉट है, उसको वहाँ पे कंस्ट्रक्शन करना है। तो इस एरिया में किस यूनिट की ज़्यादा इंक्वायरी है, जैसे 2 BHK, 3 BHK, 4 BHK, तो हम उसका सर्वे करके उसको स्ट्रेटेजी देते हैं और फिर उस तरह के वो यूनिट निकालता है और वो हम उसका टोकन्स वगैरह लेके एक दिन लॉन्च करके होलसेल में बुकिंग लेते हैं पूरा। ऐसे इस तरह से स्ट्रेटेजी बनाते हैं हम लोग। तो वो गूगल ट्रेंड में मैं किसी एरिया में ऐसे मुझे पता चल सकता है कि इस एरिया के लिए किस टाइप के लोग ज़्यादा इंटरेस्टेड है, मतलब 2 BHK ज़्यादा सर्च करते हैं, 3 BHK ज़्यादा सर्च करते हैं इस एरिया में, तो कुछ है उसका? So for that there's a slight drawback. Google Trends इतना ज्यादा प्रिसाइसली नहीं बताता, पर वो आपको ये बता सकते हैं कि जैसे इंडिया में या यूएस में या यूके में। अदरवाइज अगर आपको ना डिजिटल मार्केटिंग के थ्रू, इन द सेंस आई टेल यू हाउ, जैसे अभी हम एडवर्टाइजमेंट होती है, तो जैसे मैंने आपको बताया था ना कि एक वो लाइक वो मैंने आपको बताया था साउथ दिल्ली फ्लोज। एक शोर आपके यहाँ से आ रहा है? हाँ चलो कोई नहीं, ठीक है। सो एनीवे, तो आई टोल्ड यू ना, जैसे एक रियल एस्टेट वेबसाइट है कॉल्ड साउथ दिल्ली फ्लोज। तो
अब अगर आपको डायरेक्टली रीच करना है अपने कस्टमर्स को, क्योंकि यही आपका मोटिव है ना, यू वांट टू डायरेक्टली यस, रीच योर हाँ। कस्टमर्स, तो ये जो आप स्पेसिफिकेशन बोल रहे हो कि इतनी ज्यादा स्पेसिफिक, वो आप एडवर्टाइजमेंट्स के थ्रू कर सकते हो. इट्स नॉट अच्छा। ज्यादा पैसों का नहीं है. इट्स लाइक फॉर एग्जांपल, let's say if you live on Golf Course Road in Gurgaon, right? So for example, you can do something कि 100 रेडियस के सॉरी 100 मीटर्स के रेडियस में जो जो है उनको ये एडवर्टाइजमेंट आ जाएगी उनके सोशल मीडिया में, या जो अच्छा। जो लोग सर्च कर रहे हैं. जैसे अगर आपने बोला 3 BHK, तो जो जो लोग सर्च कर रहे हैं 3 BHK, या जो जो लोग सर्च कर रहे हैं लाइक 1000 स्क्वायर फीट, उनको आ जाएगा. सो दिस इज ऑल लाइक कीवर्ड्स इन डिजिटल मार्केटिंग. वो मतलब आपको डायरेक्टली आपको ले जाएगा कस्टमर के पास. So that is one plus point. But Google Trends में you can just compare the trending things on Google, okay? Otherwise वो आपको ना Instagram Analytics के साथ करना पड़ेगा, like Google नहीं, sorry, Instagram Insights, या like Google Analytics भी है. So those kind of things जहाँ data है. Okay, so first I think you can start by making your Instagram business account. वहां से start कर लो, ठीक है. और फेसबुक पे भी बना लेना, बिकॉज इंस्टाग्राम पे फिर भी ज्यादा यूथ होती है. फेसबुक में आई थिंक इट विल हेल्प यू मोर, बिकॉज लाइक फेसबुक में ज्यादा like 40s 50s में the people who can actually afford to buy a house, right? You will find that kind of a market over there, even on Instagram, but मतलब दोनों जगह कर लेना, ठीक है. वो Okay. आप डिजिटल मार्केटिंग वाला जो कोर्स है उसमें बताएंगे ना इस तरह से डिजिटल करना मार्केटिंग है? कोर्स में तो डायरेक्टली बताएंगे. एंड यहाँ हाँ। बस थोड़ी सी ऐसे कि एडवर्टाइजमेंट्स कैसे बनाते हैं, कैसे डायरेक्ट करते हैं, टारगेट कैसे करते हैं कंज्यूमर को. अच्छा, अच्छा। अदरवाइज जो मेन चीज है वो तो डिजिटल मार्केटिंग में सिखाएंगे, ठीक है. हाँ, वो इस मंथ के लास्ट में शुरू होगा ना, मंथ एंड में शुरू होगा ना डिजिटल आई थिंक मार्केटिंग? सो. हैव यू एनरोल्ड इन डिजिटल मार्केटिंग? यस, या। मैम ये होमिफिक वीग्रो में ही होता है ना, वो सब डिजिटल आप ही सिखाते हो डिजिटल मार्केटिंग? No. So I teach 2 courses: English proficiency and content creation marketing. Otherwise, digital marketing is taught by ICSS. So moving on, basically we have like various courses. We have like 20 courses, and all of them are like collaboration based courses, in the sense that they collaborated with me and other people. Like for example, ICSS is this very famous institution, okay, for digital marketing and ethical hacking. So we collaborated with them, and they offer these courses. So what I'm basically trying to say, there are like different courses by Homeflick Vigro, and बस मतलब format same है, everything same है, बस mentors different होते हैं. I think I'm the only mentor who teaches courses. But anyway, moving on. Let me just show you guys. So remember yesterday we were discussing holiday based content. Today we're going to be looking at advertisements. We're going to use Ganesh, if you don't mind, आप mute कर सकते हो. Thank you. ठीक है. एक तो भाई लोग यार जल्दी से ऑन करो अपना कैमरा यार, तुम्हें एड्स नहीं दिखनी. पार्थ, श्रुति, अनीशा, तमन्ना, राघवेंद्र, ऋतुजा, दृष्टि, सुनील, ध्रुव, अनुशिका, रोनित, guys, I'm seriously not having it. Is it fine in your like college classes that you guys? Is it fine in your college classes that you guys won't switch on your cameras, because like that's not the policy here. इंशा तुम हमेशा मार्केट में होती हो. मैम एक्चुअली बहन की शादी है, उसी वजह से 25th तक आई विल बी बिजी होंगी. That's kind of sweet though, not gonna lie. मन कर गया कि वापस ले लूं ये टॉन्ट. Okay. Rutuja is saying, what happened, Rutuja? You're still not well? Okay, that's fine. Take care. Just एक बार बस attendance ले लेना, ठीक है? Okay, cool. So
And everybody from Thakur College जिसने ना अपना रख दिया मैंने वॉशिंग मशीन के ऊपर है, ब्लू बॉटल वॉशिंग मशीन के ऊपर है। chaos, let's move on. ठीक है, अच्छा ठीक है ठीक है. Now guys, please let's just please start working. I want to show you how holiday content is used, okay, and how marketing is done through emotions, okay. Wait. So has anyone heard of like emotional marketing? Anybody? Taking advantage of people's emotion. You could say that. You can actually say that because email marketing is basically a form of marketing communication in which, you know, a single emotion is leveraged to help an audience identify with or like, you know, buy a product. Okay. So, in emotional marketing, what you guys can do is leverage emotions like anger, happiness, compassion. Okay, like these kind of things, and these things will actually give more depth to the experience of the brand. ठीक है. Now डर के ऊपर भी मार्केटिंग करेंगे अभी, मतलब जैसे रोड एक्सीडेंट्स हो रहे हैं तो फिर कार का ऐड लगाएंगे जिसमें एक प्रॉपर सीट बेल्ट एयरबैग्स का वो ऐड करेंगे, वो भी मार्केटिंग हो जाएगी ना. हाँ वो भी yeah, you're definitely right, वो भी marketing है. In fact, like you know, like before we go into holiday marketing, I'll show you one more. ठीक है. Damn good thing that I saw. I honestly thought it was a very innovative advertisement. Okay, see it, and you guys will be like, "Oh, okay, this is quite good." Okay, I'm not gonna tell you what product this is for. Okay, when you guys see it, you'll know. वैसे मुझे हॉलिडे मार्केटिंग सिखाना था, बट चलो ठीक है, कोई नहीं, इसमें भी चलेगा. बट गाइज एनालाइज द एडवर्टाइजमेंट्स योरसेल्फ, अंडरस्टैंड कि हो क्या रहा है, एंड देन लाइक यू नो व्हेन आई आस्क यू कि क्या हो रहा है तो फिर बता देना, ठीक है, कि क्या हो रहा है. जब तक मेरा इंस्टाग्राम लोड हो रहा है, I'll just tell you about holiday marketing. Okay, so anybody wants to take up holiday marketing? Holiday marketing, bhai log. Ma'am, so whenever there's a big celebration or the holiday season, the big brands kind of, in order to lure the customers or attract the customers, they give discounts or come up with some creative advertisements or marketing policy just as to increase the sales. Okay, fair enough. Okay. So holiday marketing is basically the process of taking intensified measures via different marketing channels and social media platforms to strike the attention of customers, to both provide them with extra valuable offers and hugely actually increase the revenue on the threshold. यार मेरा अभी तक Instagram नहीं हो रहा, on the threshold of the holidays. ठीक है. अब listen to the advantages of holiday marketing. ठीक है. Write these down. Okay, shopping holidays are a ritual. ठीक है, कुछ हो ना हो सबको पता है कि you know क्रिसमस में तो लोग खरीदेंगे खरीदेंगे, सबको पता है दिवाली में लोग खरीदेंगे खरीदेंगे, right? Everybody knows this. It's a literal ritual. ठीक है, कि लोग आते ही आते हैं. But now the thing is, since I told you, ठीक है, since I told you before that, you know, not only the big brands do this, even the small brands do it. So you need to make sure that, you know, you have enough shine. Okay, you have enough shine that time because everything becomes so festive, right? You know, right around that time. And मैंने आप लोगों को उस दिन Urbanic का ऐप खोल के दिखाया था, right? And I told you कि, you know, normally भी सेल उतनी ही रहती है उसकी, but रक्षाबंधन है तो हैप्पी रक्षाबंधन, दिवाली है तो हैप्पी दिवाली. ठीक है, because it's literally like they're inviting you and they're trying to say that we are celebrating the festive season with you. Okay, and it also definitely upgrades your marketing standards. ठीक है, so basically customers have gotten used to, like, you know, increase brand competition on various battlefields. ठीक है, whether it's a search bar, your email inbox, SMS,
या सोशल मीडिया पे भी. एंड हॉलीडे मार्केटिंग हैज एक्चुअली kind of taught people that they deserve more. So now they expect to be treated with an exceptional personalized buyer experience on holidays. Okay? And now automatically what happens is that it heightens the demands of the brand's quality, and that's why they actually strive for improvement. So मतलब marketing भी improve हो जाती है अपने आप holiday के time के around. ठीक है? And of course this will increase your brand's creativity, because catching people's attention during an intensive holiday period is a very, very challenging task. Okay, so the brands actually are going to be like pushing their creativity, and they will come up with emotional and relevant content to endear savvy customers. And now it will actually provide customers and brands with mutual benefit. ठीक है, इसमें दोनों का फायदा होगा. ठीक है. So holiday marketing brings like outstanding discounts and gifts to customers, and at the same time it rewards brands efforts with significant revenue and increased reputation. ठीक है, मतलब लोग ज्यादा आएंगे. Now if you want to actually test the business's ability to grow and adjust, okay, has anyone heard of Black Friday and Cyber Monday? Yes, ma'am, Black Friday. आ जाओ, बता दो क्या है. Ma'am, I don't know what it is, but like a lot of people just go crazy on that day. Like all the prices drop by a lot, and people line up out of the shops from 5 a.m. in the morning, and then like it's just chaos, utter chaos. Exactly. It's like it's chaos. Okay, Black Friday is literally chaos. ठीक है, guys, मैंने अभी तक Instagram नहीं खोला. यार कैसे खोलूं मैं Instagram? 1 second, sorry. So it's literally chaos. What basically happens is the same thing that Paridi said. Cyber Monday ko everything online is completely like at a very discounted price, and Black Friday को मतलब लड़ाइयाँ बड़ाइयाँ हो जाती हैं outside shops because बहुत लूट मची हुई है भाई. But anyway, now what I'm saying is that these things are actually like a challenge for the brand, because it's not just you जिसने like ऐसे गिराए हैं अपने prices, सबने गिराए हैं. अब you have to like go one step ahead and say कि हाँ हमने prices गिराए हैं, उसने भी गिराए हैं, but we're still better than you, right? और अगर आप लोग मेरा Instagram कैसे खुलवा दो तो मैं दिखा सकती हूँ आपको, but चलो YouTube ही देख लेते हैं यार जब Instagram हो जाएगा. When I come to emotional marketing, I'll like show you. ठीक है, Myntra दिवाली ad. हाँ, okay. अभी ध्यान से देखना, आई एम गोइंग टू आस्क यू क्वेश्चंस, और मैं किसी से भी पूछ सकती हूँ. कृष्ण बेटा जल्दी चल. हाँ पापा, बहुत अच्छा लगा. हाँ कार्तिक, क्या तेरा दोस्त आ गया? आ गई तुम? सॉरी दीदी, आज लेट हो गया. पानी नहीं आया टाइम पे. मैंने कहा था ना मेरा है, ये मेरा है, आराम से, और मेरा तेरे वाले से अच्छा है. ये पापा पर कितना अच्छा लगेगा ना. मैं अभी पहनूं? अभी नहीं, शाम को. और अंजू, तुम इससे वापस पैक करके रख दो. जी चलो बच्चों, बाहर जाकर खेलो, बहुत काम पड़ा है. कृष्णा बेटा चल जाना है. मैं यहाँ हूँ माँ. बंदे हैं मेरे ख्वाब सारे,
हैप्पी दिवाली। जगमग सी लागे दुनिया, दिल नाचे रे, दिल नाचे रे, खुशियों के मन में एक तारे है बाजे रे, है बाजे रे। कुछ लम्हे खुशियां बांटने से ही बनते हैं। अब कौन मुझे बताएगा इसका यहाँ क्या हुआ है इस हॉलिडे Ma'am, मार्केटिंग? it was emotional marketing, but also emotional marketing also. Okay, talk They to were me. What happened? they were basically just setting one, मतलब एक एग्जाम्पल सेट कर रहे थे कि we should also help people, मतलब इमोशनली कि इंसान कैसे किस चीज को खरीदने के लिए try to change also and get in market, मतलब एक फेम भी मिल जाएगा उस हिसाब से उनको। What else? What else? What else? What else? Guys, ढंग से देखिए एडवर्टाइजमेंट मार्केटिंग समझो इसमें हुआ क्या है। मैं हॉलिडे मार्केटिंग एंड इमोशनल मार्केटिंग वो नहीं, बट लाइक हाउ, व्हाट हैव दे डन? क्या दिखाया है यहाँ? उन लोग ने मतलब ऐसा बताया कि जो गरीब होते हैं वो हर साल नया कपड़ा नहीं खरीद सकते, तो उन लोग जिसके घर पे काम कर रहे थे, जो अभी ये औरत दिखाई वो किसके घर पे काम कर रही थी, तो उसके घर पे जो उन लोग के मालिक है, जो जिसके घर पे काम करते हैं उनका मालिक है, उनने उसको गिफ्ट दिया क्योंकि वो नहीं अफोर्ड कर सकती, उनके बच्चों को अफोर्ड नहीं कर सकती, तो उनने उसको दिवाली गिफ्ट दिया ऐसा। Okay. And one more thing, like Sorry, go ahead. जब फैमिली को गिफ्ट मिल रहा था तभी वो मेड और उसके बच्चे को नहीं दिया, तो they created a kind of sympathy for Shreya. Repeat. she's lagging. Shreya, repeat. जब भी पूरी फैमिली को गिफ्ट्स मिलते थे तभी वो मेड और बच्चे को नहीं दिया, so that created a kind of sympathy in our mind for them. और फिर एंड मोमेंट पे जाके उनको गिफ्ट दिया, so हम लोग को फिर वो देख के अच्छा लगा कि हाँ इनको गिफ्ट मिला है, they are also being treated with respect. What else? And there was one more thing, like initially when everybody was coming late, they showed that Myntra comes on time. Like one thing that they showed that even if people would like let that servant came late, so like that was okay, but the Myntra thing came on time, so that's also that one thing they wanted to show. You notice this? Wait, what? This is insane. If you notice this is like, yeah, like because the moment the box came, she was like, "Ha, ye to time pe aaya." So I was like, "Yeah." Oh, I need to watch this. This is very good. If you notice this, this is like a very big like observation. One sec, guys. बहुत अच्छा लगा। Wait, when you would say, कार्तिक, जा तेरा दोस्त आ गया। are you sure? आ गई तुम? सॉरी दीदी, आज लेट हो गया, पानी नहीं आया टाइम पे। Hey, when did this happen? मैंने कहा था ना मेरा है, ये मेरा। Time पे आया. You got confused. Like they did not say that, but they like kind of wanted to show that although the maid and the friend, like the maid's son who was the guy's friend, they came late, but that thing came on time. I kind of thought in that way. I don't know if they wanted to show it or not. No, that's very like, I mean, it would have been like crazy good for you to have noticed that, but technically time pe hi aaya hai. You could say that. That only. They want to surprise them. They wanted to surprise them that they.
हम्म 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 Okay, I हाँ feel like that's a good point. The whole festive season point. Okay, good observation. Okay, they even show the affection and guilty of that maid towards her son for not giving him the same kind of luxury. Emotional marketing. Perfect. Very good, guys. You're on the right track. Okay. So what Myntra is trying to do as a brand, ठीक है, ब्रांड का एक परसेप्शन होता है, ब्रांड की एक इमेज होती है, एंड ब्रांड की एक पर्सनालिटी होती है, ठीक है. सो नाउ व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट दिवाली एंड वी हैव टू टॉक अबाउट द स्पिरिट ऑफ दिवाली. एनीबडी वांट्स टू टॉक अबाउट द स्पिरिट ऑफ दिवाली? क्या होता है दिवाली में? यूजुअली कलर्स, you light up everything. Lights, क्रैकर्स party, sweets clothes New things. It's just supposed to yes be like, you know, happiness and Diwali gifts. Diwali gifts are a huge thing during the Diwali, right? And you know, mostly okay, I wouldn't say that, like, you know, it's not like it's, I'm, you know, all of our like didis and bhaiyas also mostly they get like bonuses and stuff, which is good. That's exactly the point. Okay, joy of giving and all. But usually what happens is that, like, you know, I will be giving obviously like barring the didis and bhaiyas. Okay, क्या होता है कि हमारी सोसाइटी में I'll give a gift to you, you will give a gift to me, and then we'll keep giving gifts to like other people who are like rich enough to buy gifts for themselves. Okay, so but the point is we still give Diwali gifts because it's like a huge thing. Okay, it's like everything for us. And so spirit of Diwali, sharing and joy of giving to other people. So Myntra as a brand is reiterating the fact that this is the spirit of Diwali, to give to others. And if you guys remember the last line, okay, which पहले उनने कुछ नहीं बोला, जब all of them were celebrating together, the last line was something like कुछ लम्हे बांटने से ही बनते हैं, or something like that, basically trying to say that some खुशियाँ बांटने से बढ़ती है. something like something on the lines that like some moments are made special when you share, right? yes Something like that. So overall, now let's look at the marketing thing done in this case. Okay, Myntra is of course using your firstly holiday marketing using Diwali because everyone's in the spirit of Diwali anyway. Number two, the emotional aspect. Okay, when they're using compassion, they're inspiring compassion in us. How? Compassion, सबको पता है compassion क्या होता है? पता है ना? ठीक है, good, great. Okay. So now the scene is, you guys already saw that the Didi had come, and then, you know, she had a son, and it's really like disheartening to watch, like, you know, someone the same age as you, and matlab, you know, they're getting all these things and they're getting it served on like a silver platter, and you're like, bhai meri kya galti hai, like, you know, whatever. So it's quite sad. So first you see the reality, the lens that we usually don't, because they're making us see something through a different lens which we don't usually focus on. Because, and this, I'm sure this happens 100 times, because honestly this happens with me a lot also. Okay, it's like I have like didis, okay, working, and so they're almost the same age as me only, and you know, my deliveries come for my clothes and this and that. I do end up feeling guilty. Okay, and like, you know, sometimes you don't think about it, you're like, didi mera parcel aaya hai, and they're like, yeah, of course, and then like you open it and then you put it in your closet, and then you have like an abundance of clothes, and then they're still wearing like the same like 3-4 things, like, you know, routinely, right? So now Myntra urges you to look at it from a different perspective and think beyond yourself. Okay, and then now this is proper marketing to boost sales. अब ये सुनो, ठीक है? उनने ना दिखाया कि ऐसा ऐसा सीन हुआ, this person was really sad, फिर उनको ये दिया, वो खुश हो गए, दिवाली फिर बहुत सबकी बहुत अच्छी हो गई, क्योंकि हमने कुछ बांटा, ठीक है? सबकी बहुत अच्छी हो गई, उनकी भी अच्छी हो गई, आपकी भी अच्छी हो गई, and you anyway feel good when you do good for other people as well. Okay,
ये देखा, तुमने रिलेट किया, मन में लड्डू फूटा, एंड देन यू आर लाइक, ओ यू नो दिस इज अ गुड आइडिया, आई एम एनीवे ऑर्डरिंग क्लोथ्स फॉर माई सेल्फ, व्हाई डोंट आई गो एंड ऑर्डर क्लोथ्स फॉर माई you know, like my help or someone, whatever, your domestic help. Now you're ordering from Myntra. एक तो अपने लिए कपड़े, एक तो it's urgent you कि देख कितने अच्छे लगोगे, you know, like you need like a new wardrobe, it's Diwali time, you need to buy something new. So एक तो अपने लिए खरीद ही रहे हो तुम, फिर it's saying कि अपने लिए तो खरीद रहे हो, उनके लिए भी खरीदो, जो वो एक सेल हो गई है वो सेल डबल हो गई है. So Myntra is, you know, I don't want to say that they're using this as an agenda, but if you guys really think about it, okay, if you guys really think about it, यहाँ Myntra का जो revenue आ रहा है उनका, वो एक से डबल हो रहा है. Because now you're not just ordering for yourself, but you're actually ordering for, you know, like your didis and bhaiyas as well. Are you understanding what I'm saying? And not just them, like maybe anybody, but you're getting the point, right? Like they're trying to like emotionally target you to increase their revenue. If you really like look into the psychology of the advertisement, fair enough. समझ लो. ठीक है. Yes, ma'am. With emotional marketing, they are increasing their sales. Sorry, go ahead. With emotional marketing, they are making their sales promotions. Yes, exactly. And this, like, you know, this is actually done in like very, very different ways. यार बस मेरा Instagram एक बार चल जाए, because honestly I thought it was a very, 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 very good this thing. So wait, let me find. Okay, ठीक है. So wait, does anyone wait? Hold on. Okay. So now I want to talk about mainly the importance of like brand association, okay, with emotional marketing. So like as we were already discussing, okay, emotional marketing is extremely important if you want to have like a successful product, okay, because emotional ads make people buy. Research actually shows that we rely on emotions to make brand decisions and not on information. Okay, like if you look at the luxury products, why do you think, you guys tell me, luxury products हैं, ठीक है, अगर like literally think about it, Amrita, you can buy a bag for $2,000. Why are you spending 2 lakhs on it? No, tell me. No, I don't stupid, ma'am. 2002. No, calling me stupid right now, but the world does it. Why? Brand. Ma'am, I guess because the more expensive, the more value they think it has. They think it's The brand image of that company. good standard of living. I mean, the same thing you can find on the streets, like street vendors के पास भी होता है ना, same stuff for like Brands 100 add bucks. status. But it has that brand along with it, so people are going to buy. It's the feeling. We don't purchase products, we purchase how they make us feel. Understand that. That's why brands use emotions, because we are not buying a product, we are buying feeling. Okay? And I feel like you guys will understand this when you're trying to sell any kind of product, right? It's like, okay, I don't know if you do this. I want to ask Ganesh, because I feel like out of all of you guys, only Ganesh might, I'm not trying to say, but Ganesh might be the only person who actually might have like experience in selling something firsthand. I don't know about your backgrounds, okay? So now the thing is, Ganesh, I don't know if you do this, but when you're selling a house, do you focus more on the specs or do you sell a dream? You try to like, what do you do? Tell us your strategy. हाँ मैम, हम ड्रीम पे ज्यादा फोकस करते हैं कि वो क्या इमेजिन कर रहा है, उसको इमेजिन कराते हैं कि तेरा घर कैसा होगा, तो क्या फील करेगा उस घर में, क्योंकि वो उसके लिए सबसे बड़ी चीज होती है घर. मतलब अगर वो लैंड खरीदता है, फ्लैट खरीदता है, तो उसके जीवन में वो सबसे बड़ी चीज होती है, और वहाँ पे फीलिंग की बहुत जरूरत होती है, और उसको इमेजिन कराते हैं हम लोग बातों में कि इस तरह से उसका घर होगा. तो उसमें फीलिंग का ज्यादा इम्पोर्टेंट है ना. That's what we buy feelings at the end of the day. सेंसरी मार्केटिंग जो आपने बोला. हाँ जी. तो हाँ, मतलब you know like
feeling. I think sensory marketing goes into like a different direction. We're talking about experiential marketing right now and emotional marketing. So अब क्या हो रहा है, you know, घर तो चलो ठीक है, मेरा भी रूम है, तुम्हारा भी रूम है, हम दोनों को एक बेड चाहिए, शायद एक साइड टेबल चाहिए, बस उसके आगे हमें कुछ नहीं चाहिए, हमें बस सोना है और शायद एक टीवी चाहिए भाई, मतलब यू नो ऐसे टाइम वेस्ट करने के अपना. सो anyway, that's all we need. But at the end of the day, maybe you guys have a house worth 10 crores and maybe I have a house worth 5 crores. Itni basic necessity hai, but why is your thing priced like twice the money of, like, you know, why is it priced 2 times more than mine? Okay, same thing with the bag. Okay, 2000 ka bag 2 lakh mein kharid rahe ho tum. Okay, because at the end of the day, how Chris mentioned, it's the social status that comes with it, right? And that social status that actually gives you power, right? And all of us are power hungry at the same time. Like, let's say first Ganesh will have to make conversation with the person. उसको ये समझना होगा कि इस बंदे की प्रायोरिटी है क्या, what is his like motivation behind buying that house. If he understands that this guy is trying to buy a house because he wants to get married, he wants to be settled, and he will only be settled, उसकी शादी नहीं हो रही है क्योंकि he's not settled. नहीं ये कर लो, आपकी बीवी, आपके बच्चे, आपका this and that, or like, you know, if he just wants to be more established than his brother, तुम अपनी फैमिली में पहले हो गए जिसने 3 BHK लिया है, you know, like it's just you're selling emotions like that. Fine. And that's what, you know, you have to do for like branding also. And that's what I was saying when I said that, you know, research actually shows that we rely on emotions to make brand decisions and not on just like mere information. Okay. And you know, one example is that we are willing to pay more for brand name products. Okay, which I'm talking about, like, you know, sell me a watch for 2000, not a watch. चलो ठीक है, मैंने ऐसे पालिका बाजार से उठा ली bag 2000 rupees से, फिर I went to Prada and I bought a bag for 2 lakhs. ठीक है, and you know, if you think about it, or as all of us discussed, it's a very like strange phenomenon. Okay, and the product is often like the same quality also. ठीक है, but you know, there's a certain preference over the others. Okay, and the preference is the result of emotion and positive brand association in our memory. Okay, so for example, we prefer the taste of Coca-Cola if we know the brand, and if we are unaware of this, we tend to like the taste of Pepsi. Okay, so neuroscience actually shows that different brain areas are involved in both situations. Okay, so big brands like McDonald's, Airbnb, and Google are a big hit because of their emotional connection with the customer. Okay, so a brand is basically nothing more than a mental representation in the consumer's head. Okay, that's it. The key here is to create emotional content that makes an impact and lasts in the consumer's memory. ठीक है, मतलब ये याद रहना चाहिए. ठीक है, and the better the emotional content, the more likely the sales will increase. And to do this, it is important that the representation feels authentic and it feels honest, right? And you will need to fully understand your customers and the brand's identity to choose the right strategy. Now, for example, guys, no matter how hard it was, but like, for example, I have to like tell you the exclusivity factor of these luxury brands. Okay, I think I've mentioned this before, but Chanel and Louis Vuitton never goes on sale. Neither does Gucci. Okay, now the thing is, neither does Hermes. Okay, so what I'm trying to tell you is, अभी COVID हुआ, सबकी मतलब everyone was scared like how कि हमारे बिक नहीं रहे भाई, products नहीं बिक रहे, सबने ऐसे price गिरा दिए. Except these, it was, sorry, go ahead. Is someone saying something? No one? Okay. So I was just saying, these external, now this is the marketing part that I'm telling you. इतना गंदा external situation है, pandemic चल रहा है, you don't know कि like, you know, next meal कहाँ से आएगी. But these brands, they had to like, you know, keep their head held high. चाहे उनके पास like अपने खुद के like वो कुछ करने के पैसे नहीं है, but फिर भी भाई ये सेल नहीं लगा पाए, like कोई नहीं खरीद रहा है इनको, but ये लोग सेल नहीं लगा पाए. Okay, तो अगर ये लोग सेल लगा देते तो इनका ब्रांड वैल्यू ऐसे हो जाता है. You know, जैसे
you know, this whole like Prada, Louis Vuitton, Chanel, ये सरोजनी नगर नहीं है. अगर बंदा बाहर गया तो बाहर गया, ऐसे नहीं कि मैम जी वापस आ जाओ. Okay, so and everyone knows this because that is the perception of the brand. They know that you go to the brand has not come to you. Okay, so that makes you feel exclusive, that makes you feel like कि okay, you know what, I have reached somewhere in life. ठीक है, like मैं हूँ, कोई बंदा हूँ मैं, right? Then I can afford like a bag for 2 lakhs, right? So it's a social status. Okay, it's a very like hedonistic way of thinking, but अब है तो है, ठीक है? And that is how they have played with emotions, ठीक है? And if we're talking about मैम बायर्स भी अलग अलग होते हैं ना. buyers, yeah, buyer हाँ, segmentation is also based on affordability, Ganesh. Like what do you want to do, right? मतलब affordability की बात ही आ जाती है ना at the end of the day, right? So it's प्रोडक्ट. हाँ जी, go ahead. हाँ, प्रोडक्ट अगर कुछ लोग है ना, जैसे रियल एस्टेट में सिर्फ लग्जरी देखते हैं, प्राइस पे ध्यान नहीं देते. प्राइस कुछ भी हो, उनको सिर्फ लग्जरी चाहिए. और रियल एस्टेट में कुछ लोग ऐसे भी होते हैं, मतलब बायर्स, कि उनका फर्स्ट टर्म होता है, बजट भी कम होता है, उनको सिर्फ घर चाहिए, तो वो प्राइस पे ज्यादा ध्यान देते हैं. लोकेशन ज्यादा उनके लिए मायने नहीं रखता, बस घर हो जाए सिटी में अपना. और कुछ लोग ऐसे होते हैं सिटी में अच्छे लोकेशन पे, लेकिन लग्जरी चाहिए उनको, पैसों से कोई ये नहीं है, प्राइस का कोई उनके दिमाग में नहीं होता. ये दो अलग अलग टाइप के लोग होते हैं. और उसमें भी जैसे पूरा माइंड गेम है ना, ये सेलिंग मतलब पूरा माइंड गेम है. हम भी कुछ स्ट्रैटेजी बनाते हैं तो पूरे बायर्स को ध्यान में रख के ही बनाते हैं. It's all a mind game. I'm telling you this only. यार मेरी YouTube पे ढूंढना पड़ेगा, guys. I really like, you know, I saw the advertisement and I was like, I have to show you guys like how smart this advert is. And like, you know, it's funny, it's meme marketing, but I'll have to show you now. Best और मैडम कुछ लोग सिर्फ ब्रांड सेल करते हैं ना, प्रोडक्ट नहीं सेल करते. सिर्फ ब्रांड का नाम, बस ब्रांड ही सेल करते हैं, प्रोडक्ट नहीं सेल करते. That's it. If you like look at the, I mean, that's exactly my point. What I'm trying to say, it's like, you know, again, giving Ganesh's example because he's going to understand it more. It's like a DLF property and a regular builder's property. People will go and buy a DLF property because they're like, oh, मैंने DLF का खरीदा. Anyway, जैसे मैम ठंडा मतलब कोका कोला, तो इज इट नॉट ट्रू? ठंडा मतलब कोका कोला, लेकिन ठंडा बोले तो कोका कोला दिमाग में सामने, आंखों के सामने कोका कोला आ जाता है. Is the brand association. It's, and even when you guys hear the you know, gush of the Coca-Cola, like when Coca-Cola opens, that's sensory marketing. When you hear like the, you know, the right, you know. यार पार तुम हमेशा मुझे देख के हंसते हो, क्या है? तुम करो. इमेज क्रिएट किया ना कोका कोला ने, जैसे रोलेक्स यानी कि पहले वॉच आता है दिमाग में ऐसे. Exactly. That's all that I. For example, some products तो आप ऐसे बोलते हो. For example, photocopy लेने जाना है, but you never say photocopy. I'm going to take Xerox. Like, because even if Xerox is a brand, it has created that it's the only thing that you can, like, it's not photocopy anymore, it's just Xerox. Like, that's absolutely right. The quality is very bad, but Zazu condoms. Fun, sexy. Anyway. So moving on. My point is, did you guys understand this advertisement?
Yes. Again, when I'm telling you that these brands are making and they're putting you in this situation, right? It's like दिवाली टाइम है, मैंने वो पुराना वाला दिखाया था कि अच्छा, you know, I'm sure कि ये सबके घर पे यही हाल होता है यूजुअली दिवाली पे. Okay, I'll take that for granted कि you know कुछ ना कुछ आ रहा होता है. Then they're making you see कि तुम्हारे घर पे ये आ रहा है, पर देखो कि तुम्हारे घर पे और भी लोग हैं, उनका भी देखो. Relating the same situation to you. Same way here, this kid is like creating this absolute ruckus in the supermarket, right? Put yourself, can you literally imagine कि अगर तुम्हारे बच्चे हो और तुम सुपरमार्केट में जाओ और वो ऐसे इतना गंदा हल्ला मचाए, think about how embarrassing it will be for you. This is the strongest advertisement for like, you know, like not using condoms. Sorry, using condoms. not using condoms. That's not the point. What I'm trying This to नया say. कंटेंट बना रही है. हाँ? आप नया कंटेंट बना रहे हो उसका ही. नहीं. That's not the point. But what I'm trying to tell you is that it's a very like strong commercial, okay? Because it's actually making you think. It's putting you in their shoes, right? So ये भी एक तरीके की like emotional marketing ही हो गई है. Kind of, it's like funny also, but you guys get the point, okay? How about you know, have you guys heard of like using guilt? Guilt, kind of like, Okay. you know, Emotions ना guilt. sorry, Guilt emotions ना. what? Guilt हाँ. emotions ना. So now you can also use certain things like guilt, shame, and fear. Okay, guilt, shame, and fear is also like a very strong emotion that you guys can use while curating your marketing, like, you know, technique. Okay, so now this can either go like in a nice way or it can kind of go in a bad way. ठीक है? So you know वो जो गंदे गंदे शॉपकीपर्स हमेशा तुम्हारे पीछे घूमते रहते हैं and they're like मैम ये ले लो वो ले, not ये ले लो, but they're very overbearing. Either you want to like really like get out, okay, or at the end of the day like you start to feel, I mean, I don't know, I start feeling like that. It's like, you know, I'm already making a purchase and they're like, this is not nice, no, this won't look good on you, you know, you take this, iska bas 500 ही तो है, what's 500 यार, like just 500 more. And I'm like, अरे but मुझे नहीं देने यार, 500 नहीं देने, मुझे सस्ते में काम चलाना है. But the fact is that they've literally, you know, and सबसे ज्यादा ये exhibition में आंटियां करती हैं, ठीक है? I mean, if you guys have ever gone for an exhibition, you guys will know this happens. It's like, you know, it's not going to be those sales people that do this, but it's the aunties, okay? And especially high society aunties. Oh yeah, this clip is nice, honey, you should definitely take this, but this is spectacular, and this mixed with that, arey yaar, this is nothing, it's for what, it's like for peanuts, it's so cheap, arey just $3,000 yaar, ये free में दे रहे हैं. Dude, literally, I want to show you a mask that I have. I can't find it right now. But मुझे वो mask guess करो कितने में बेचा है. Regular mask है एक. Guess करो how much I paid for the mask. 200. Guess again. 500. 1,500. मर जाओगे तुम लोग. 2000. 2000. 3,000. 3,500. बाप रे. और मैं फंसी हूँ भाई लोग, मैं फंसी हूँ. बहुत गंदा वाला फंसी हूँ. And you know, after that you can't even say anything because they're like, it's free. It's literally free for this handiwork. It's so great. Ma'am, what are the diamonds on it? मैम एक बार मेरे मॉम ने भी ऐसा कितना 50 रुपए का लेके आई, 10 रुपए का ये चीज को. Dude, 10 and 50 is still fine. नहीं करता मैं. 5 रुपए का 3,500. अगर आप मना कर दो. आपने वैक्सीन लिया होगा मैडम. आपने वैक्सीन लिया होगा ना, इसलिए दे दिया आपको. नहीं भाई. And नहीं, वो मास्क ने वैक्सीन लिया होगा, 2 डोज लिए होंगे मास्क ने. हाँ मैम, उतना का मिलता है. guys. मैंने कुछ 20,000 का भी मास्क देखा है ऑनलाइन. सुनो. एक होता है कि ठीक है, लाइक ब्रांड है, तुमने दे दिया, यू पेड फॉर द ब्रांड,
मैंने तो किसी ने एक स्टार्टअप शुरू किया था 1 महीने का, मैंने तो वहां दे दिए भाई 50 रुपए। मसाबा का भी ओरिजिनल प्राइस 600 रुपीज से ज्यादा का नहीं होता। आपने 3500 किसका दिया मुझे नहीं पता। मसाबा मास्क का 600 700 एम्ब्रॉयडर्ड। इट्स एम्ब्रॉयडर्ड ओनली। आई विल टेल यू व्हाट, कहीं इधर उधर ही पड़ा है, मैं नेक्स्ट क्लास में दिखा दूंगी, ठीक है? बट either way that's not important. Okay, so wait, I wanted to show you some more content marketing videos so you guys understand the concept. Okay, now I'll show you another one about the brand message. Okay, sending a brand message. And यहाँ भी marketing technique तुम लोग प्लीज, तुम खुद, इस बार मैंने बताया, अब तुम दिखाओगे कि जैसे मैंने मिंत्रा का बताया कि वो कह रहे हैं कि एक चीज की सेल करनी है, ठीक है? वेट, विराट कोहली मान्यवर, ओके, ठीक है? यहाँ 3-4 चीजें हैं, or do you guys want to watch it in the next class? Because abhi to because I really want to discuss this properly. हाँ मैम, it's okay. अभी करना है या बाद में करना है? अभी भी कर दो। कर दूँ ना? हाँ, I want to do it right now only. ये रही, ठीक है? होली में उड़ता। Okay. मैम स्क्रीन शेयर नहीं हुआ। हाँ कर रही हूँ यार। ठीक है। So now this thing, you guys recognize yourself. उसमें मैंने marketing का, even though the message and all was there, but मैंने बोला कि if you really look deep into how the brand has tried to boost their revenues, it's like तुम अपने लिए खरीद रहे हो, but तुम किसी और के लिए खरीद रहे हो, तो मतलब तुम 2 चीजें खरीद, मतलब डबल खरीद रहे हो जितना तुम खरीदने वाले थे उससे, ठीक है? अब इसमें भी कुछ है जो इन लोगों ने किया है, मतलब बहुत डीप देखना पड़ेगा तुम लोग, पर समझो, ठीक है? इसमें 2-3 चीजें, मतलब बहुत सारी मार्केटिंग टेक्निक्स है इसमें, तुम देखो। होली में उड़ता गुलाल हर दिल को रंग जाता है, हंसते हुए चेहरों में ढूंढो कौन महेश है और कौन माइकल, रंगों को नहीं आता भेदभाव का कारोबार, हर त्योहार है इंडिया का त्योहार, बचपन से खान चाची की ईद की सेवई फिरोज से ज्यादा हम सब ने खाई, दुआ कर लेती है मजहब की चौखट पार, हर त्योहार इंडिया का त्योहार, दिवाली पे रोशन होने वाले दिए दूर अनजाने देखने वालों का धर्म नहीं पूछते, क्रिसमस में चर्च की घंटियां सबके कान में पड़ती, गुरुपुरब पे लंगर की रोटियां सभी का पेट भरती, गणपति बप्पा के आने पे या दुर्गा माँ के जाने पे सभी का सर झुकता है, वक्त सभी का रुकता है, हमें तो खुशी का बहाना चाहिए यार, हर त्योहार है इंडिया का त्योहार। Okay, let's hear it, guys. गहराई को समझो. This is like by far like one of my most favorite advertisements. It was emotional marketing. It's not even mentioning that you should buy the product. One thing is like. Go ahead. You were talking. They didn't even mention the fact that please like take the product or the product is good or not. They just showed you, and you will want to buy the product even if they're not telling you. First thing. Second thing, obviously the fact of patriotism is used, like mixed with religion and patriotism. So this is going to be triggering for many people that they would want to buy it because it's a very strong point in India. Like if you just change the fact that people like all religions are one, then people will want to buy more of the product. And secondly, Virat Kohli. I think there's a very important fact that there is a big brand ambassador who is a captain of the Indian cricket team. So you are utilizing patriotism. Bolo, Paridhi. You were on a roll. बस इससे ज़्यादा नहीं पता. हो गया? हाँ. पता है ना, अगर हम फिजिकल क्लास में होती तो तुम वही बच्ची होती जिसके ऊपर मैं चॉकलेट फेंकती, बट तुम नहीं हो, तो मतलब ऐसी काम. Okay. So, guys, okay, think about this. Virat Kohli, God. Okay, like literally think about it. If like all boys तो वैसे भी देखते ही हैं cricket. 1 second. Dadi, I'm in a class. Dadi. दादी मारो. Oh
my god. Okay, moving on. Virat Kohli is the god here. Okay, we've already established that cricket is almost as big as a religion. Captain of the Indian cricket team. I don't know अभी क्या चल रहा है उसका captainship का, but like भाई captain of the cricket team. Boys को पता ही है, जिन लड़कियों को नहीं पता उनको भी पता है क्योंकि like Virat Kohli hai yaar wo. And Virat Kohli has another claim to fame, which is his wife. Obviously he's more famous than her, but even the people who, like, let's just say for whatever reason don't know Virat Kohli will still somehow know because he's the husband of, like, a very big Bollywood movie star. Okay, so Virat Kohli is famous like how, and he's really good looking. Okay, so moving on, one, using him as the brand ambassador कि मतलब everybody loves Virat Kohli तो सब ये advertisement देखेंगे ही देखेंगे, right? Number one, that. Number two, they're talking about secularism in India. Okay, it's talking about how Manyavar is against all the boundaries created by communalism and ये जो antagonistic beliefs हो गए हैं between like communities and all, वो completely first it's saying कि वो demolish करो anyway. Now other than that they have mentioned each and every single celebration festival celebrated in India, and in the end they wrote celebration wear, right? So when they're saying कि तुम भी उनके उसमें शामिल हो, like it's literally urging you that क्यों तुम मतलब अगर when you have the capability, the capacity, okay, to when you have the capacity to actually celebrate each and every single festival, then why limit yourself? Because think about it, at the end of the day, if I'm going to be like very okay, nahi, ye mera religion hai, I don't care about like Muslims, I don't care about this, I don't care about that, I don't care about Christians, then what's going to happen eventually? Like मेरा फन आधा होगा, वो क्रिसमस पार्टी करेंगे, मुझे नहीं बुलाएंगे, बट इफ आई एम देयर फ्रेंड तो मुझे क्रिसमस पार्टी में भी बुलाएंगे. सो at the end of the day what I'm trying to say is that like लोगों का ऐसे मजहब देख के you don't do friendship. And now this is the marketing. Okay, so अगर पार्थ है मुस्लिम, ठीक है, पार्थ है मुस्लिम, मैं हूँ हिंदू, अब पार्थ की ईद हो रही है और पार्थ ने मुझे बुलाया है and I'll be like, oh मेरे पास है थोड़े से कपड़े, but I'll again go to Manyavar and buy something for Eid also. So one, okay, I know this is like very like diving deep into it, but like think about it. When it's telling you celebrate all festivals, जितने ज्यादा फेस्टिवल्स तुम सेलिब्रेट करोगे, जितनी बाहर जाना होगा, उतने ज्यादा कपड़े चाहिए होंगे. Yes or no? And you know that Manyavar is the one-stop shop for celebration wear. ठीक है, तो मैंने दिवाली के भी उठाए, फिर मैंने पार्थी ईद के भी उठाए, फिर मैंने शायद क्रिसमस के भी उठा लिए, विच इज काइंड ऑफ ऑड क्योंकि क्रिसमस पे पहनते नहीं है, बट मैंने गुरपुरब के भी उठा लिए. बट लाइक समझ रहे हो स्ट्रैटेजी समझ रहे हो. ओके, सो एनीबडी वांट्स टू ऐड टू दिस और से एनीथिंग एल्स दैट दे नोटिस्ड? Oh yeah. Wait. Before you guys say, then first I'll say, then you say. Okay, if you have anything to say. Also, the fact that it had like a rhyming scheme. Okay, like the way it was said, एक तो पीछे से गाने चल रहे थे, kept you engaged. Virat Kohli, when he was literally like going through all the festivals, like he entered and then he was meeting Khan Chacha, then he came out, and then the Diwali ke diye, then Christmas ki ghantiyan, he was literally showing you all of that, right? So ek to wo, the visual aspect, senses meet your eyes. Sorry, it uses your senses, like it meets your eyes, like even if you don't understand what they're saying, you will exactly understand even. अरे बार म्यूट क्यों कर जाती हो अपने आप को? अरे नहीं, एक्चुअली बाहर है ना, बहुत आवाज है, कोई फंक्शन हो रहा है तो सब ढोल का आवाज आ रहा है. अच्छा. बोलो. हाँ, so like one thing is about your senses also, because like with your emotions you are using your senses also. Absolutely right.
एंड जस्ट द फैक्ट कि लाइक सुनने में अच्छा लगता है यार. आई टोल्ड यू अबाउट लाइक क्यूरेटिंग कंटेंट. अब ये मैंने सेम चीज जो विराट कोहली बोल रहा है ऐसे बोली, बट द वे आई सेड इट एज कंपेयर्ड टू लाइक द वे विराट कोहली सेड इट, लाइक जमीन आसमान का फर्क है. यू लिसन टू विराट कोहली and you must be like, and like I said it like you're probably not puking, but like I'm pretty sure you prefer the way that Virat Kohli conveyed the same point, right? So I'm just saying बोलने का भी ढंग, ठीक है? It's covered deaf audience also. हाँ ठीक है, गुड पॉइंट कि मतलब समझ भी आ जाए थोड़ा, बट इतना भी वो नहीं था कि लाइक डेफ ऑडियंस को इतना ज्यादा अच्छे से समझ आ जाए. बट yeah, you're right. It's just the fact that if you're not able to understand like some words, at least you know what's happening. At the end of the day, you're able to understand the advertisement. Okay, and that's what's important. Okay. So we're gonna end the class today. Any questions? Ma'am, I actually wanted to suggest one emotional advertisement, like one which like triggers emotional marketing. There's a Samsung television after sale ad. You can find it easily on YouTube if you search best after sale ads. Ma'am, just look at the ad and then maybe you can share about it in the next class. So in the next class, you know what? We'll watch it together and we'll discuss it together. And if there are any advertisements, because like for because we're basically discussing marketing through advertisements, okay, for like I think like another 2 classes. So any advertisements, no matter what it's related to, whether it's emotional marketing, whether it covers like holiday marketing, any type of marketing, कोई भी advertisement है जो आपने देखा है and you're like, you know, I like this ad. The fact that you looked at it and you felt nice, okay? Anything like that, please come and share it. I would love to like discuss it in class. Okay, so I'll see you guys कल शायद नहीं हो Excuse me, पाएगा. ma'am. हाँ जी बोलो. Hello. Ma'am, actually, I want to add my number in the group. What? Sorry? Means I have added from another number in the group, and just because of this, I am not aware about the classes. Means this, I have missed 2 classes because of this issue. अपना नंबर भेजना मुझे. Okay. एक मिनट, एक काम करो, ऋतुजा का नंबर है आपके पास? No, ma'am. ऋतुजा अपना नंबर देना. Actually, you know what? This is just only one this thing now. I'm sending my number. You send me a message and I'll get you added to this batch. Okay? Okay, ma'am. I'm just sending it to you. And guys, कल class नहीं होने वाली. ठीक है, मैं अभी से बोल रही हूँ. ठीक है, फिर I'll see you guys on Monday. इतना भाई देखो ध्रुव का स्माइल देखो जो मैंने ये बात की है. Seriously ध्रुव? मैम नाइट मार रहा हूँ तो इसीलिए. क्या? नाइट मार रहा हूँ ना दोस्त लोग के तो ऐसे ही मूवी नाइट. Recording stopped. कोई नहीं, तुम हाँ मेरी भी सोशल लाइफ है, मैं भी मजे कर सकती हूँ. तो आप भी मारो नाइट. मैम आपका मैथ्स हुआ? आप हम लोग का दशहरा पूछे, आपका मैथ्स नहीं पूछा हम लोग. हाँ No. Are you sure? No way. No, I definitely know what you're talking about. I think सबने देखा हुआ है वो अनुष्का शर्मा वाला और ये विराट कोहली वाला ad. However, what I personally feel is कि जो विराट कोहली और देखो, you could be right. I'm not 100% sure about this. I know that विराट कोहली and अनुष्का शर्मा were dating, and I feel like this was taken out then and not when like marriage होनी थी, क्योंकि marriage में कोविड नहीं चल रहा था क्या? नहीं, हाँ मैम कोविड शायद से वेडिंग केस में क्या, मैंने गूगल सर्च किया तो दिखा रहा है वो टाइम डेटिंग के टाइम वेडिंग के टाइम पे किया था. during the wedding time. हाँ.
No, this is a very good point actually. Thanks for bringing it forward. Like I'm not 100% sure about this, but if you guys are saying, then that's like I can't speak on something that I don't know, right? But I'm pretty sure all of you guys have seen this advertisement. If not, we'll see it in the next class, and we can discuss the marketing thing in that also. And it's like they approved beer. हाँ, बहुत सबके लिए होती है यार, भाई तो मैं भी कर ली शादी. हाँ. No, this is right. This is a good point. And someone said, by the way, if you guys want to leave, you guys are like, feel free to leave. But someone said that Ranbir and Alia की कब announce हुई है भाई शादी? हो गई है क्या? मुझे नहीं पता क्या. तो मैम शादी नहीं हुई उसकी, अप्पा वो चल हुई रहा ना. था, हाँ वही. क्या? अप्पा चल रहा था, अप्पा. एंड वो लोग का माने पर नहीं, तो वो लोग का एड भी आया ना साथ में. ओ मैं नहीं देखा, मैंने मिस कर दिया है. चलो मैं वो भी देखूंगी. You guys have to keep me updated भाई. मेरा तो पूरे दिन मैथ में और फिर भी नहीं होती वो मतलब. किधर तक पहुंचे मैम? पूछो मुझसे, मैं 6 बोलूंगी. किधर तक पहुंचे आप? हाँ मैथ्स में किधर तक पहुंचे? देख भाई, मैथ में तो बहुत बुरा हाल है. आई कांट. वो प्रोबेबिलिटी इंटीग्रेशन आपको आ रहा है? प्रोबेबिलिटी है बट इंटीग्रेशन नहीं आता. परम्यूटेशंस, कॉम्बिनेशंस, क्या है ये सब भाई? मैंने कभी नहीं पढ़ा है यार. 10th के बाद मैंने छुई भी नहीं है मैथ. I honestly, I want to cry. Like, you know, the verbal section. By the way, you guys can leave if you want, okay? The verbal section, I'm like killing it. I'm killing it. I'm so good. You know, ask me any words. Like, मैं ऐसे इतनी अच्छी है ना मेरी vocabulary. इसलिए आपका मैथ्स गंदा है. No, today I went for my IELTS and 29th को marks आएंगे. I'll tell you, okay? And leave that also, but actually ना this thing. कितना मार्क्स का पेपर है? हाँ? कितना मार्क्स का पेपर था? I don't know. It comes in a different format. Like when the band score comes, so it will be like total. It's out of 10 now, every exam. 9. It's out of 9. So I can't say like that. But the point is कि while giving like my listening component, मैं सुनते सुनते सुनना भूल गई, तो मैंने 5 मार्क्स का मिस भी कर दिया. But anyway, okay, मैं भूल नहीं गई सुनना. This sounds kind of stupid, but my ear started hurting a lot because it was very loud. So जो भी, it's like. मैं आज मैथ्स के लेक्चर में सो गया था. मैं तो स्कूल में हर लेक्चर में सोती थी भाई. इसमें क्या है? मैम कोई हॉरर मूवी है क्या अच्छा? No, but there's a very good. I don't usually watch horror movies and stuff. English, huh? Yeah. So I'll tell you, if you haven't watched this, Haunting of Hill House. Have you watched it? No. It's on Netflix. Okay. Amazing, spectacular. You have to watch it. हाँ, Haunting of the Hill House. Okay. हाँ. उसके बाद एक दूसरा वाला भी है, this type of Haunting of Bly Manor. मैंने Bly Manor नहीं देखा, but Haunting of Hill House देखा है, and you will be scared. I think. Okay, so I will download it right now. Download क्या करना है? Do you not have Netflix? No, I have link. लिंक वगैरह ठीक है भाई. तू ना एक ऐसा फ्रेंड ढूंढ जिसके ऊपर तू फैक्ट. हाँ. मेरी दीदी के पास नेटफ्लिक्स है, देती नहीं है. टेलीग्राम पे मिल जाता है सब सारा कंटेंट का है ना. हाँ, नहीं मेरे पास वेबसाइट है. एनिमे देखता हूँ. How will you be able to watch the TV show on the website? अच्छा, website. Yeah. You can watch it. मैंने भी बहुत अनशन शो देखे हैं, जैसे Real Housewives of Beverly Hills वगैरह. मैंने भी अपने टाइम पे ऐसी बहुत बकवास बातें की हैं. मैम आपके पास नेटफ्लिक्स है? I can't give it to you. तुम अपना देखो. I'm not that person. But either way, have fun, guys. By the way, if you guys want to watch You also, have you guys watched You? You? Yes, ma'am. Yes, ma'am. You, उसका Okay, season You. 3 आ गया है. Yeah. कंप्लीट भी कर दिया देख के. टीवी सीरीज ना? मैंने नहीं देखा अभी तक 3 सीजन. टीवी सीरीज है ना? टीवी सीरीज या. हाँ दिख रहा है मेरे पास वो लिंक. उसके पास जुगाड़ तो सारे हैं भाई. सब जुगाड़ है. हाँ छोड़ो यार, ये नहीं खरीदेगा 2 लाख का बैग.
2000 कहीं करीब। मैं खरीदूंगा ही नहीं। हाँ मतलब वेट कर ले भाई अपने बर्थडे का, शायद कोई दे दे। अब वही ना, इसी मैंने मेरे भाई से ले लेके किया, जोड़ के किया, ऐसा नहीं करेगा। Right? Anyway, I'll see you guys